Oke, 1 menit atau 1 putaran lagi waktu tersisa sedikit jam keempat. Segera informasi untuk sesi kedua dibuka jam 8 malam. Ada agenda panitia yang berhadiah dengan tiket 30.000 rupiah. Ada tambahan hadiah sebanyak 500.000 rupiah. Lampaknya juga bebas memilih. Mulai jam 8 malam. Oke, mau datang ke Dina Kolam telah hitungan mundur dengan terakhir masuk serok sah jebakan untuk sedikit jam keempat dan juga surat kombinasi. Hitungan mundur dari angka 5, 4, 3, 2, 1. Sebelah timur ini kosong, sebelah barat ini juga kosong. Sedikit jam keempat sang dimenangkan dilepas 131 dengan berat 1,062 bersama Jolodok. Yang berat merupakan kapanan besar 1.040.000 rupiah. Oke, bagi keempat bagi jaga untuk yang terdapat pada siang hari ini. Berikut kebatangan susunan podium dan juga juara yang beruntung pada siang hari ini. Untuk juara pertama dimenangkan dilepas 133 dengan berat 1,626 bersama Agung. Juara kedua dimenang lepas 94 dengan berat 1,456 bersama Pak Bambang. Juara ketiga dimenang lepas 33 dengan berat 1,334 bersama ST Kel. Juara keempat dimenangkan dilepas 141 dengan berat 1,330 bersama Kinto. Juara kelima dilepas 131 dengan berat 1,062 bersama Jolodok. Dan juara ke-6 atau juru suci dimenangkan dilepas 16 dengan berat 1,048 bersama S. Untuk selekan jam pertama dimenangkan dilepas 141 dengan berat 1,330 bersama Kinto. Selekan jam kedua dimenangkan dilepas 6 dengan berat 0,900 bersama Jembel. Selekan jam ketiga dimenangkan dilepas 94 dengan berat 1,456 bersama Pak Bambang. Dan juga saya jam keempat dimenangkan dilepas 131 dengan berat 1,062 bersama Jolodok. Oke, mau bagi besar habis juga nomor lapaknya kami untuk segera merapat ke panitia benar. Sudah untuk penyerahan hadiah dan sesi dokumentasi. Masih bebas dilanjut sampai jam 3 sore. Tapi untuk menggunakan satu corak dan 1 mata kail. Dan bagi saya langsung pulang ke daerah Sugeng ada di jalan, jangan lupa cek kembali. Diperiksa kembali buat orang bawaannya, jangan sampai ada yang dengan kolam. Dan juga bisa umpan, tolong jangan dibuang dalam kolam. Silakan jadi belakang masing-masing, nanti itu ada di kami yang membersihkan. Salam kembali jawab dengan 2.000 ucapan terima kasih atas kunjungan dan bantuannya. Semuanya dan kami akan membahagia. Seluruh hormatnya 2.000 juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apabila ada kesalahan yang buat kami yang baik saja kepada semuanya, kami juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih.
Makasih lagi atas nama itu. Kan mujuk pas mujuk nih ngono ta, Pak. Itu permasalahan yang wanita untuk mengambil yang dan juga dokumen. Nyerahin ya dia. Ya, apa sih? Ini kan mujuk, apa mujuk? Oh, Amplop bos. Dudu amplop caleg ta iki. Penyerahan hadiah. Lomba mancing doa ibu Grompol. Besok delodong lemu. Ya. Bambang iki. Remet lah. Ora iso moh-moh. Rene. Rene. Susah sempok. Mas Agung, aku tak wong penampakan ini. Pan. Tengah lembet. Entuk lho masang kok. Penampakan jebel. 1 2 sip kok. 1 2. Oke.